Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Aujourd'hui, je suis avec une dame, une grande dame. Elle s'appelle Madame Salaise. Salaise Yolène, c'est ça, hein ? Oui, c'est ça, Madame Salaise Yolène. Bienvenue sur Piment TV, hein ? Alors, konmsa, i paré ke ou lé shantèz é ke ou shant. Hein ? Bien sûr, fo shanté. I fo fé plézir lé jan, fé plézir amoin, hein ? Mèt bien le mikro dovan. Fo fé plézir tout lé jan, amoin. Oui. Épi tout ma fami. Ah, dakor. Tout ma fami osi. Hein, é shanté, sé koi pou ou, la, tou lé zour ou shant ? Kan ou lèv le matin, ziska soir ? Oui, le matin, le soir, dan mon sal de bin, partou. Partou ? Partou, je chante, dan mon travay, partou, je chante. Ah bon ? J'aime bien chanter, j'aime bien mon travail. Et mon travail, voilà, l'école maternelle. Et puis, j'aime bien aussi tous les gens qui m'écoutent avec ma chanson. Ouais, ouais. É isi, donk, ou travay dan lékol matèrnèl. Ékol matèrnèl, excusez-moi, donk, i vé dir ke ou shant in pé bann ti marmay tou ? Oui, si, pour les enfants, je danse, je m'amuse avec tous les enfants. Et je chante aussi pour les enfants. Ah, dakor. Alor, aujourd'hui, hier, c'était mon anniversaire. Aujourd'hui, la Hier, c'était ton anniversaire. Ou lé né le 10 10. Pour mes copines. Hein ? Oui. Ah. Non, il faut 61 ans. Non, ou lé né le 10 octobre. Le 10 octobre, 61 ans, le Ah, dakor. La fameuse octobre, là. Ah, dakor. Et puis le 15 octobre, c'est quand on fait 41 ans de service. 41 an de sèrvis dan lékol. 41 an de sèrvis kominal. Ah, dakor. 41 an k'ou la shanté pou bann marmay, hein, ou la survèy bann ti marmay é tousa. Ou la survèy, hein, kan ou lé né le 10 oktob konmsa la, hein, lé zanfan i èm bien. Kan lété an 2010, oui, ou la fété ? Ma fété 2010, hein, out anivèrsèr an 2010, ou la fété ? Non, parske non, j'ai pas fêté tout, mé falé, parske an 2010 la, hein, c'était ce qu'on appelle le triple 10, ou lé né le 10 10 2010. Enfin, je suis mariée en l'an 2000, 2002, oui, attends, l'an 2000. Et je suis pas fêtée après. Quand je suis mariée, mon témoin, ma fille témoin, et côté mon mari avait son témoin. C'est tout, c'est tout. Et puis nous nous sommes mariés. Jusqu'à après l'anniversaire, j'ai oublié. Je fête pas tout ça là. Fête plus, fête plus. Il y en a des gens qui fêtent tout ça là. Après, il arrive des problèmes. Oh là là, ils fêtent aujourd'hui, il y en a plusieurs personnes. Après, demain, il entend la Ah bon, hein ? Donk, ou fé pi lanivèrsèr, alor ? Non, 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 je fais plus de fin, depuis quand de fin maman sont mortes. Et en 2005, oui. Ah, pas 2005, en, ben, 85, oui. Le 4 mai 85, quand il était malade avant FMCDG, ben, je regardais ma maman comme ça, je dis, mais la prochaine fois, je fête pas parce que le jour-là, et le jour Pâques, il est parti, nous deux partis au fond des temps. Le canal, tu sais, canal, les gens, ils mangent canal quand il y a pas. Hein, ti canal, mais il a bien mangé, il a bien fêté, mais après, ah, dakor. Sa vé dir ke dopi 30 an, ou fèt pi anivèrsèr ? Non, je fais pas anniversaire. Hein ? Quand j'arrive mon anniversaire, je fais pas. Ah, dakor, alor. Et je me sens bien, et puis c'est pas besoin fréquenter des gens pour faire une belle fête. Après, plus tard, après, quand on retrouve aou mal, lé pa, enfin, lé pa bien. Mé koman la ariv aou le fèt ke, de shanté konmsa ? Ben, c'était ça depuis tant petit, depuis l'âge 4 ans, monsieur Coindin. Depuis l'âge 4 ans, hein. 4 ans, défin maman, la, mon frère, il a dit avec défin maman, non, on va pas le chanter parce que tu sais, les gens qui chantent, c'est qui devient, je dis pas ce mot-là, c'est pas bon, hein. Hein. Ben, après, défin maman dit, pourquoi tu dis ça ? Elle dit, c'est ta sœur. Elle dit, non, même c'est ma sœur, et après, même quelqu'un d'autre, il comprend pas pourquoi les gens, ils chantent. Mais après, mi di, é té mal vu kan té shant lontan ? Non, ben, au contraire, c'était bien, Michou, tout ça la shanté, ça la été bien. Ben, Michou, mais pourquoi mon frère, hein ? Hein. Mais oui, Michou a chanté, tout ça, les artistes chantent, c'est bien, c'est superbe. Mais mon frère avait des grosses idées, mais on dit, quand personne ne sait chanter, mon petit podium, il fait n'importe quoi. Mais non, on peut pas faire n'importe quoi. D'accord. Donc, au contraire, il faut chanter, il faut amuser, il faut faire plaisir les gens. Tout le monde, tout le monde, monsieur Coindin. Ah. Mais quand tu chantes pas, tu es enfermé dans ta maison, tu fais n'importe quoi. Peut-être tu peux devenir fou ou folle, ou il faut trouver quelque chose de faire, tu comprends ? Faut pas rester comme ça. Mé bon, donk la chanson, c'est presque un médicament, comme diraient nos amis antillais, hein ? La chanson, c'est comme un drogue, ça, non ? In drog, alor ? Ben, in bon drog, alor, non ? Hein ? 5 an, non ? Hein, parske kan ou la komansé, ou lé oblizé d'arété ? Non, parske moin, dopi tan pti, 4 an, je shant, je shant, j'ai grandi, je chante. Hein ? Mé kan j'étais petit, tout petit, ben, 4 an, je sot anlèr, je shant, komans shanté. Kan j'ai fé mé, j'ai grandi, apré, lé vni, é apré, mon frèr la di, avèk ma momon, la di, anvoy pa èl shanté, la di, i shantera pa, èl. Ah bon ? É i montera pa su podium shanté. Mé bon. Èl lès trankil. Hein, mé la prèv, la, zordi, su Piment TV, ou la mont su le podium isi. Voilà. É ou va shant in ti morso pou nou, hein, lé bon ? Oui, oui. Ok, mi di Richard tout de suite, kal tousa, é nou shant le ti morso tout de suite, ma pran la gitar, moin, lé bon ? Dakor, dakor. Alé, lé parti. Alor, Richard, si ou lé pré, lé parti. Alé. Pourquoi tu veux me quitter pour partir si loin de moi ? Ne t'en fais pas, reste là, ne pleure pas, je suis là pour toi. J'ai tant besoin de toi. Reste là auprès de moi. Pourquoi tu veux me quitter et pour partir si loin de moi ? Ne t'en va pas, reste là. Ne pleure pas, je suis là pour toi. J'ai tant besoin de toi. Reste là auprès de moi. Reste là auprès de moi. Reste là, reste là auprès de moi. J'ai tant besoin de toi. Pourquoi tu veux me quitter pour partir si loin de moi, mon amour ? Nou lé touzour avèk Madame Salaise, Madame Salaise Yolène, hein ? Oui, Madame Salaise Yolène. Ou abit dan l'Est de La Réunion, oui, é isi, dan l'Est de La Réunion, ou travay avèk dé zanfan dan dé zékol matèrnèl. Avèk zanfan, dan lékol matèrnèl. 41 an déza k'ou travay avèk dé zanfan. Alor, avèk tout lé métrès, avèk la direktris, sé zanti, sinpa. Hein, hein. Madame Digan, èl lé sinpa, èl lé zanti. Tout lé métrès a koté isi, lé tèlman zanti, avèk dé zanfan. Pétèt lé paran i di non, lé pa zanti. I fo pa pans sa, mésyé Coindin. Nou, nou travay la dan sèt ékol matèrnèl la, isi a koté Henri Morange. Nou sommes toujours lé zanti avèk dé zanfan. Mé pou sirtou amoin, oui, tout le moun, kan i me voi dan sèt ékol, i di, bonjour, Madame Salaise, bonjour, bonjour, sa va, hein, isi. Pandan 41 an dan sèt ékol-la, oui, ou la di voir du moun, hein. Ah, oui, oui, oui. Néna marmay ke ou la élevé dan lékol-la, ou la édiké dan lékol, la grandi, la fé dot marmay, sé zot marmay-la, la refé ankor dot marmay, hein. Madame Salaise touzour la, mé di, si, Madame Salaise touzour la. Ah bon. É kèl éfé i fé aou, défoi, kan ou trouv bann ti marmay ke lété d'in kou dan lékol, mintnan, fine ariv dé gran zom ou dé gran fanm. Déza marié, déza marié, avèk dé zanfan. É apré, néna dé zanfan, é lé zanfan i grandi, i revien. Mé néna tré lontan, mésyé Coindin. Tout sé zann zan i pasé la, tout sé zann i pasé la. Kan i me voi, i di, bonjour, bonjour, Madame Mollet. Mi di, non, sé pa Madame Mollet, sé Madame, avan, sété Madame Mollet. Apré, j'étais divorcée. Hein ? Mintnan, sé Madame Salaise. Bon, mi di, Madame Salaise. Èl di, bonjour, Madame Salaise, sa va ? Tu es toujours là ? Mi di, bien sûr, je suis toujours là pour tes enfants. Ben, la proshèn foi ke ou di konmsa la, hein, ou di konmsa, hein, sé parske mi shant, sé pou sa ke mi rès la toultan, parske shanté la, hein, i pèrmé de gérir de tout lé mo. Bien sûr, bien sûr. N'est-ce pas ? Bien sûr, bien sûr. Voilà, voilà, bien sûr, parske i fo, parske, é par kont, néna kèlkin, hein, j'entends, enfin, tu te rappelles quand je suis venue chanter là ? Néna dé zan lé pa dakor parske je dis la vérité. Hein. Je dis la vérité, quand tu quittes quelqu'un, quand on part, on retourne plus en arrière. Quand on divorce, on retourne plus en arrière. Quand il y en a des enfants, ça va. Il faut. Pour les enfants, ça va. Il faut donner des enfants des choses, il faut nourrir, il faut assumer alors. Mais quand tu parles comme ça, quand tu dis le mari quand il part, pourquoi une femme, quand elle est quittée avec son mari, li retourn èk son mari kan son mari lé méshan, apré, li mèt tout dedan. Néna in dam lété pa dakor. Moi, je parle, je dis la vérité, sak lé pa dakor. I fo konprann in ti pé lé shoz. Mari lé méshan, fo mèt a koté. Lé fanm méshan, i fo mèt a koté. I fo arété di, ah, sété pa bon sèt shanson, é donk, lété pa bon, parl konmsa. Non. Néna in dam ki la di sa. Néna in dam ki la di sa parske moin, di pa son non, di non, di pa son non. Parske èl, i fo rès trankil. Je cite pas le nom de personne et je parle personne. Mi gingn pa di rien isi, koté kréol. Je parle et je parle, je dis la vérité. Je cite pas le nom de personne. Sak i voi lé pa dakor, ékout pa la shanson, ékout pa le ti parol. Moi, je dis la vérité. Parske moin, j'étais pas comme ça. Pourquoi les gens parlent comme ça de certains ? Il faut arrêter. Il faut vivre tranquille. Il faut vivre avec tranquille. Dieu qui a mis à nous sur la terre, la vie est courte. Il faut rester tranquille. Discuter, vivre tranquille, dans la joie. Comme Dieu a dit, rassemblez-vous, vivez tranquille, mes sœurs, mes frères, comme Jésus a dit. Jésus de Nazareth a dit, vivez tranquille, rejoignez-moi, arrêtez de discuter. Ça sert à rien. Dakor, alor. Dakor. Lé bon, in. Mé an tou ka, néna in shoz ki sèr bonpé de shoz, sé shanté, in. Oui. In ? Mé alor la, sa ou fé in ot ti morso. Oui. In ? In ot ti morso. Lé bon ? Oui, OK. In ? Nou di Richard si li lé pré. In ? Si Richard lé pré, bin, nou la, sa va fé in ot ti morso. Lé bon ? In ? Alé, lé parti, alor. Tu m'as promis des tas de roses, tu m'as promis des tas de choses, mais tu étais pas là. Tu m'as promis la caresse, la tendresse, mais tu étais pas là. Tu m'as promis l'amour et l'amitié, mais tu étais pas là. Qu'est-ce que je fais sans toi ? Je veux que tu reviennes. Je veux que tu reviennes vivre avec moi. Je veux que tu reviennes. Je veux que tu reviennes vivre avec moi. Je veux me tenir la main. J'attendrai au bout du monde. Main dans la main. Et toi et moi. Ébin, nou rovoila, nou lé toujour la avèk Madam Salaise, Madam Salaise Yolène. É Madam Salaise, talèr, kan, avan arivé, ou di amoin, ou navé kékshoz pou dir amoin si bann demoun i kondui. Bon, pou mésyé Coindin. Hein. J'ai des choses à te dire, mèt le mikro pli pré, hein, la. Pou lé jan i kondui, hein. É avèk lé voitir. I fo arété avèk lé portab. Lé koi, lé portab ? Lé portab, lé GSM, la. Oui. I fo pa. J'ai vu beaucoup de gens sur la route avec les portables dans la main, en train de téléphoner au volant. Ça, j'aime pas, monsieur Coindin. Parce que moi, si je travaille, je travaille, je monte, descends sur la route, je le vois. Il y en a qui fait accident avec ce truc-là, avec ces portables-là. Après, ils disent, c'est pas comme ça. Les portables, c'est pas bon. Tu arrêtes la voiture dans un coin, tu téléphones. Après, tu parles au téléphone, tu dis allô, là. Mais pas quand tu es sur la route, au milieu de la route. Il faut arrêter. D'accord. C'est ça qui fait l'accident. Comme l'a dit, celui qui boit ne conduit pas, et celui qui téléphone aussi ne conduit pas. Sak i boir, i fo pa konduir voitir. I fo rant shé zot, mont shé zot li, dormi. Voilà, c'est tout. Voilà. Dégaz in ti pé zot mémoir, la. Ou sinon, li boir son kaz, li sort pi. Boir son kaz, li sort pa. Voilà. É sak i boir pa, néna in dezièm parti, avèk lé portab, sé pa bon. Ouais. Quand vous avez les GSM dans la main, le portable, c'est GSM. Quand vous avez ça dans la main, tu es en train de téléphoner, tu es sur la route, tu vois pas devant toi, ben, il y a un accident. Il faut arrêter, il faut arrêter ça. Ah, d'accord, alors. Je le vois, mais je dis pas rien, parce qu'il y en a des gens qui comprennent pas, il fait, peut-être il fait, pas moi, il fait n'importe quoi. Mais il faut arrêter avec ces portables-là. Parce que tu peux pas rouler sur la route avec un portable dans la main, en train de parler. Et tu vois pas les gens, ils traversent, et les gens sur le trottoir, tu sors là, tu rentres sur le trottoir. Mais après, on va dire avec les gendarmes, hein, c'est pas bon. Non, non, je sais pas moi, ma tête était en train de tourner, mais il dira pas la vérité parce qu'il avait le portable était dans la main. Il peut pas dire la vérité. D'accord. Et après, les gendarmes, ça comprend. La loi, c'est bon quand elle est là. Il règle les problèmes le plus tôt possible avec des gens qui font n'importe quoi. Moi, j'en ai marre. Je monte, je descends, je vois les gens sur la route. Vous avez un permis, c'est bien. Mais il faut arrêter avec les portables dans la main. Ralentir votre voiture dans un coin pour parler. Mais pas sur la route. Il y en a des gens qui sont sur la route, il y en a des enfants sur la route. Il faut respecter ces routes-là. Il faut respecter ces lois-là. Il faut arrêter quand même. Voilà. Voilà. Excusez-moi, s'il te plaît. S'il vous plaît, vous tous. Ok, mèrsi bien, Madame Salaise, hein. Mé ou gingn pa solman shanté, ou gingn osi alé fé sak i apèl de la médiasion. Ah oui, mésyé Coindin, parske néna lé jan i fé ninport koi. Je suis avec mon copain dans la voiture, je vois quelqu'un qui passe la voiture, le portable dans la main, en train de téléphoner, ouais, il conduit avec un volant, avec le volant comme ça. Mais on fait pas, il tient pas la main avec le volant avec un main. Il faut deux mains. Le portable dans l'oreille, mais quand il est en train de parler, il ne voit pas sur la route qu'est-ce qui se passe. Voilà. Comment faut dire ça, le truc blanc là, le piéton là. Mais stop là, quand il est en train de téléphoner, il respecte pas le rouge, il respecte pas le vert. Li fons dési, mésyé Coindin. Mais c'est pas bien. Les gendarmes lé pasé sur la route, les policiers lé pasé sur la route. Moi, je dis la vérité. Il faut renforcer pour regarder ces gens-là. Madame comme monsieur. Lé bon. Voilà, le message, en tout cas, lé pasé. Hein ? Voilà, en tout cas, merci bien. Excuse-moi de te dire ça, parce que j'en ai marre. Lé bon. J'en ai marre voir ça, voir tout ça. Bon, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. Défoi, i fo bat in kou le min su la tab épi dir, i fo arété avèk le téléfone, hein. Et je dis, fé konm moin, bransh out téléfone dan loto. Et je dis, mes sœurs, mes frères, il faut rester tranquille. Lé bon, alor. Mes sœurs, mes frères, comme Jésus dit, entendez-vous, mes sœurs, mes frères. Mais après, c'est que ils vivent avec toi, c'est pas ton frère. Madame Salaise, mi lès aou alor, mi sava moin, hein ? Oui. Parske lèr i pas, oui, parske aou gingn kozé ziska domin matin, ou ? Oui. Amoin non, hein ? Nou artrouv in ot zour alor. On se retrouve, hein ? T'inquiète pas, t'inquiète pas. Ben, konm di kréol, nou artrouv pli loin. Oui. Lé bon ? Nou va artrouvé, de toute façon, mi revien, hein ? Lé bon, ou revien alor. Lé bon alor, hein ? Allez. Allez, à bientôt sur Piment TV. D'accord, toi aussi pareil. Au revoir. Merci. Monsieur Coindin, tu es gentil, tu es sympa. Bonne journée, bonne soirée à toi. Merci beaucoup. Et monsieur là aussi, pareil. Richard, là-bas, de l'autre côté là-bas. Et là, je vois, c'est très bien, les gens qui rentrent là, qui chantent. Nou avé osi Madame Paty du groupe Avalanche là-bas avec nous. Hein ? Monsieur aussi. Monsieur aussi, madame aussi. Ouais. Mais et monsieur le copain aussi de l'autre côté là-bas. Mon copain aussi, Patrick. Moi, je te donne la force pour chanter. Et allez, continue. Moi aussi, je continue. Après, je reviendrai. Toi aussi, tu reviens, hein ? Toi aussi, monsieur, hein ? Allez, au revoir. À bientôt et bonne soirée. Lé bon. La proshèn foi, ou vien anim in pé avèk nou osi dan lémision, hein. Mi sava, mi sa lès aou la plas apré. Ou fé la kuizine osi, in ot zour, alor. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. Lé bon. Allez, nou artrouv alor. Allez, à bientôt, alor. Allez, allez.